anak orang jauh tambangan lelayo insan jauh dibuka dulu kasinggalang lelayo ampun baribu kali ampun alay ampun sabale yoka palo amampunkan kami ini mama alay Tuhan Nabi ayo kini alay la Tuhan ay disusun ajari disusun marilah jo maaf kami pintu alay nyi ombak kami pintu alay la Tuhan dari mayo kini alay la Tuhan lala mo indah ka pulau nya ombak ay ba kola panyu barangan alay ba panyu barangan alay la Tuhan dari mayo kini alay la sembaya oi lala mo indah bagurau koi nyela indah baru bapa mandangannya ombak oi pasaye la masuk asanjo alay Tuhan dari mayo kini alay la Tuhan badannya pinggang, ini penuh sumur luka.
khususnya pancinto saluang dendang Cimpago Talang. Busana selama malam semalam kini 200 langsung penonton serimbun. Ambo yang malai selama malam ada rimbun Cimpago, ada tukang solong mudo dan sabana energik Alga Utama, ada udah peneka malam di belakang dan mengawani Nusana 2 jam kamuku tentunya. Iya udah bahasa sakato generasi baru, mudah-mudahan rimbun bisa viral. Lambaikan tangannya. Iya, sapo dulu Dusana awak. Selamat malam Dusana SDCT. Bagus. Kok kamu ketawa? Ya. Selamat malam. Mbak, sapo dulu malamnya Mbak. Iya, bahagia sekali rimbun. Iya. Ya. Selamat malam Dusana kesadolahnya. Sapo Bang Alaik cek. Saya malam Bang Alaik. Abang. Galak ya kan, abang gitu ya. Saya malam Dusana bantu kami Babintang. Ya, selamat malam Dusana kesadolahnya Mak Darwin Sekumbang, bantu ser-ser udah Baslian Nanda Bu Emma Sarilema, Indra Kuto, Uni Susilawati. Saya malam Pak Anwar Effendi. Ya, Pak Saye malam rimbun kece Pak Saye. Ya, lagu Singgalang Kubudia Teh Cik Rimbun. Ya, nyi ombak Singgalang Kubudia Teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dagusja minta lagu Biala Den Surang daripada Bakawan Dihni. Salam kenal anak kabun. Yo, Dagusja. Bantu ser-ser Budi Suarman saya malam ini Algumanti. Selamat malam tuh. Bantu ser-ser jaringan oke 208 di layar monitor. Tikala hadir. Madarwin Sekumbang tikala hadir. Saya malam Devi Susanto hadir lagi nih ya. Bantu ser-ser Devi selamat malam ya Malai dan anak Mak Wojo Pak Wo Putra Perdana. Saya malam Bunda Rita. Sapo Bunda Cek selamat malam Bunda. Selamat malam Bunda. Halo Bunda. Halo Bunda. Selamat malam Bunda. Bu Emma Sarilema selamat malam rimbun. Malam iya. As'ad Marta saya malam dan selamat bagurau sanak sadonyo indak di Mbogala indak di panggian namo ya bantu ser-ser. Herman Basir mantap saya malam. Bu Emma Sarilema serius Bang Kolai mah. Selamat malam Susi Rantilatan Kamang. Selamat malam Mbak Darwin Sekumbang. Udah Rizal Mersing saya malam. Selamat bagurau kita malam ko Cimpago Talang ya. Bantu ser-ser. Iya, bantu ser-ser. Pak Uji Ramli selamat malam. Ya, selamat malam Pak Uji Ramli nomor 2 di perbatasan Timur Leste. Singgalang menurun layah Caya Malaya. Dio Baraja kau udah besar sekatur luna. Ya, saya malam Kak Ai. Selamat malam. Ya, saya malam rimbun kece Om Arista. Selamat malam Om Arista. Arista. Malam Bumi Surabaya. Pak Samsu, selamat malam Pak. Iya, selamat malam. Campulah. Sungai Lasi hadir. Ya, Allah 20 generasi kece Pak Samsu. Sungai Lasi hadir Bu ya dari Pak KB Sungai Lasi yang sedang nonton bareng Mak Faisal di Sungai Lasi. Yop, selamat malam. Lado pulo yang kamangalahan Ibu Maya Siripun. Selamat malam. Sapu di sana lu. Selamat malam di sana. Lambaikan tangannya. Selamat malam. Kama diputar lengkok baliang-baliang. Balakujo kan taknya ombak semalam ko. Dia ge dulu ke kubu dia teh. Nyi ombak duduk di CC. Pasisi hadir Wahyu Jawa. Yuk. Bantu ser-ser di sana. Ser-ser bintang awak bantu malam kini. Cantiknya rimbun saya malam rimbun. Sama malam rimbun sama malam Pak Haji. Rila abada
oh singgalang kubudiate biarlah kami manden dengan ulalai manden dengan elonye omba abajale jale padonyo paya mana guangan pak budi oye mana guangan saratui bintang dari Pak Budi iko lagu kubudi ate lagu awamanya puyo lalai kamanya puyo awak lalat tiade maule denye omba baura yuho nye omba den baura yuho we batanang tanang mandanga kandakan lai kami bari nye omba oi la kami bari we josia dape pangaja pandai pulo manduo atinye omba den manduo ati oi samalam gurau bajapui badendang de surang sajo nye omba den la surang sajo kain tagun tiabanang kusui upe katukang balung guenyo lalai balung guenyo pariangan bayi ange pediate kampua buyaro lalai kampua biaro sadang depaku indah lake kunulabu samantaro nye omba dela samantaro Bagurau di tengah malam bakanda Allah diberi olalai Allah diberi sungguh barandam dinan dalam usalupo yo tanah tapi nye omba den yo tanah tapi Abu pindah ke kumbut. Atua diputa lengkok baliang-baliang ka indang payo kumbuh di sese bana udah Arista duduk malam ini. Tarimola diudah lagu kami dari Salimpe indang payo kumbuh spesial bana untuk udah Arista. Dia indang payo kumbuhan anak kota nabana sama alam ko kandana anak kota sama alam ko oi nala patui ati den rusalamu bagurau tak basu lamu bagurau tak basu kanda anak kandung Allah diberi indang
payungku semalam ko indah payungku semalam ko dari stakama kawa cari de rumah tanpa nyoda basuh rumah tanpa nyoda basuh pancuatan julu kali kia oi nana magulai di basuh ya nama gulai di basuh jadi Allah bingung kali kia oi nane murai taki cuaju ya nane murai taki cuaju biarlah awak madendangan apa hilang hati rusuh apa hilang hati rusuh rasa di pipi tapi cawana mandanga indah bayo kumpuannya omba ayu janyo anyi omba rintang diangan-angan apabila kolah kapayo kumbu aja puita bao semalamku ora sodi bibirnya ne tapi cawana rasola duduk di payo kumbu kiro di dalam deangan sajo atwa dak kadaka lama-lama indang pe kumbur ko la rasul pe kumbur nyoma ya dari sta dak kalai do ko berjalan lama kayak ko ah dia gisa lagi ni dulu lai kan lagu Balam Jorantiang permintaan Bang Uji Ramli nomor ado di perbatasan Timur Leste Konyoha Balam Jorantiang ya 200 bintang dari Bang Uji Ramli kan dua lagu sekali Balam Jorantiang mulo denai bimbang joragu dalam bio udah bapaliang denai mana gua panyakiinyo denai mana guanya oma oe panyakiinyo saya bangu jewala tahu sainggo gurau sama lampu sainggo gurau sama lampu onde bangu je janyo alai la sama lampu bantu share Balam Jorantiang Solo silaya cawana pinggan bari batata padi arorono cahayo bulan palitonya loe bapadani palitonya lo bangu je kanduang padani
jo Pak Budi laina pulo aina taraso bilo basuora siko jo Pak Budi. Kanda bangu je semalamku dialah surang mendendangan kota langsung di bulananku kalapu janji nanakan duang de angan-angan kota baja di samalam nangku kalapu janji de angan-angan. Pulanglah udah wai pulanglah sayang indah tak tahan de awak manang gua rindu wai salamu bang uje indah pulang tasai jantung bang uje manang gua rindu tasai jantung bang uje manang gua rindu. Pulanglah udah pulanglah sayang indah kata hati damana gua rindu oi salamu udah indah pulang marato salimu ida kamanungu marato salimu ida kamanungu. Oi udah kan dua bulan laudah denai lapane bang uje menantikan kirimlah sure bang uje kaganti badan rindu di hati bang uje laman dalam rindu di hati bang uje laman dalam oi nata bayang masuk kita baduo rindu di hati da apa kadayo oi muli galande batin tak seso indah di sangko bang uje bacan doiku indah dan sangko bang uje bacan doiku. Pulanglah udah ya lagu spesial Bang Moje Ramli. Yeay. Ya, ya. Agak apa tadi Pak? Agak salah konfirmasi kironyo. Sangko nak ketipu di salimpe. Kira lah sanju tipu. Ya diwa begurau. Jadi itulah dusana kesadualahnya. Malam kini ko bara bintawa baru penonton kita 220 mantap mana? Bintang 350 baru. Jauh panggang dari api. Target bintang kita 2500. Malam kini diage dulu sedan bakile. Iya. Ya sebatang manis sedan bakile untuk nusana kasadualahnya. Oke, masuk mereka malam lagi. Sedan lah bakile yo. Bintang tuh bintang. Ya.
kita barau kajiran de barau kini yo onde la kajiran nan katua barau kini onde pawirdi nan nelo baso ndakala pulo mahari mawagam kolan swani ai hande jonani ko gurau jo kamilu pola malam kini ha rauna rauna raun onde jo babang wirdi jolen suayani ai balan suangan ha jolen suayani ai balan suangan yo payaran salimpe onde de mananti ala kalapu kami de angan-angan yo ala kalapu kami de angan-angan aja terus 239 onde pawirdi karanglah janji pado bahati derusayu ko jadi babang di tahun kini dan SDCT bakabayo raun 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 onde jolen suayan onde nan pasam subakabayo niai pawirdi onde rancalan suangan bantuannya ombak lagi giloangan sajo ha padoni ombak di giloangan sajo atunya raun sabalik semalam sanak sadalahnya ya niai pawirdi elok langsungkan pado bahatin tujuo Ayolah. ya nyombak larintang di angan-angan ha malam kola terasu di pekumbuh sajo padahal di kamang tu mah tu nyombak nambek palamo-lamo juo nyombak ko ragu di angan-angan ko langsung ni jananiko ayo janji jo kami akan tinggal di angan-angan semalam Uni Susilawati Ibu Yel ini Odip anak Mama Susi Ibu Yel kata Mama jangan lupa lagu untuk Ayah Putra Perdana Mama lagi melayani orang belanja oke. Udah Amcaniago Isna Marni saya malam Pak Wirdi nyata bagati dia bang Uji Ramli tu beralek kadang cik bu Edi Zulfi Mardi Babang Wirdi ba aja suayan sabantalai mandanga kabaelok gitu Pak Samsu sabantalai tu nantian salah mungkin kita ke Baguro ke Malaysia iya kok pandai Pak Wirdi ba main api ndak ketabaka kan gadis santi saya malam tapi Pak Samsu jangan cubu-cubu lo jangan diminta-minta lo pirek ke Pak Wirdi ko cukui lah balau saya bawa lain suayan tu Wirdi padi diambil si Malay juga tu lo kelabian si Malay no mah tu dia nyombak tu jangan kare-kare warna disabui dia lah balau nak pai julen suayan Mak Sati Pak Palu bah Malaria tabian cek ya udah Jasmi Chania saya malam dah ya dia lagi Malaria tabian Mak Freddy dah tak Malaria tabian lagu udah Jasmi atau di sana banyak kagurawa kakak tujuh balik ko hari semakin dake kutiko sama dek kutiko lai bayi ko hari ku yo semakin mendake banyak dari sana kasadolanya ombak patanyo tadi ayo bahas tentang gurau semalam suntuk kita terima kasih udah Budi Artono Pak Budi Artono nak berada di Batam ya disamat sudah semalam bantu share para bintang wak baru 650 bintang wak baru jauh panggang dari api target bintang malam kini 2500 sambil ada sana mengetik komen-komen wak banyak ketidiang Mak Sati ku untuk kurang semalam suntuk apa dilayokkan dulu ke Kambang Ayaji permintaan udah Putra Perdana diminta langsung oleh Ni Susi nomor rado di
Bengkalis, Riau. Melilang tabiang. Dia gih dulu Maleriang Tabiang. Maleriang Tabiang untuk Pak Jasmi Chania. Maleriang Tabiang, Maleriang Dema, Maleriang Tabiang Anana Bakela. Tabiang anana bakelalu adena sekolah nginala tele yang maoi kironyo awanan mangga juju kironyo awanan mangga juju gadang tunggakan jagung beda mulia tapa lapuyu abalari mulia tapa puyu abalari kadang di dalam kampung Pak Jasmi itu sayang wei kanagari wei masa tiden latang pakini Maleriang tabiang maleriang nema maleriang tabiang anana bakelalu maleriang tabiang ode bakelalu ode sekolah nginala tele maoi kironyo awan oi mangga juju kironyo awan one mangga juju. Semalam muda Rizal Mersing. Terima kasih Pak Jasmi Chania 50 bintang lagi itu. Jadi dusana kasadolahnya baanyo ketidiang masa tikun untuk gurau semalam suntuk gitu ko. Waktu semakin dake tentu kita nah seharusnya kita lah menghubungi tukang-tukang nenda nak kita nanyain ke siko. Tapi baanyo isi ketidiang ayo nanyakan lawang menghilang tabu. Lawang menghilang tabu sama si tujuh udah amcaniago ya lawang mak kabe Pak Palu malo magawai ayaji onde kadua na ye beti kureta loya ambiani pasang la telong urang balai kekinali onde tuan
Orang kaya ditinggal saya dia bau raya ya matu tadayu hati karena nilang raso di ruang matu Tabang marao masuk sawah inggo di batang marapalam dahulu kasih kandua sabui kini tasera bapa biak jetangi denai bangun kanai Jawa bendo dari dahulu tapo sebab karano dalam batin kita bertamu di laya banyak sansaroy Pak Madi ayaji lakotuan lataniai badan bacarai samo-samo di bawah untuang badan yara para sayang aku kadai kalau kau ura-ura ungkai biarlah badan tak baja di kapalang badan menanggulangan putra oneda baragia bawang melaki to samo dia buang jokuliyo oh baragia sayang melaki to samo ditangguang panyakiyo walayo dua-duai iya di kaluan dulu pisau cukur gua entah kalau cukur kesadalahnya malam kini nama rambut panjang nama botak-botak tangguang nak samo licin sama lamko jadi dulu pisau cukur untuk mama harimau agam yo pisau cukur tuh dia asu minum air putih tadi Iko lagu mama harimau agam kapisau cukur Allah direkamnya nan bakanda akan iyo orang agam oe batanang mama harimau agam mandang ayo lagu iko nantakan nabi lama lain abanyanyi tajam pisau indah sabar akironyo dagu anyo lukoi pisau salah adek sungai bercali saja pisau konan salah sungai tani ayo oi dilawi onde opa wadabu hei dabuanyo sampai de makamu waru mantang-mantang abagala pisau
pisau cuku ai nanda paralu ade pisau cuku ayu pisau salah ajanggu cali sajo pisau konan salah ajanggu itani ayu latuo pandangan kabuang kurang jale tampak di mato sabana kejam pisau cuku sampai kajanggu ini cuku ayo oi bapak sak ada gua ka pisau cuku hei cuku janggu sajo anan kadi cukui pisau cuku onde sabana galia tajamnya sabarlah tapi malu koi di pasia denai nantikan di sina nomba pada buah mari mau agam ini bapak sana mai basi pai pisau cuku hei atunya nak atu du sana kasadolahnya ayo nang kanda udaris takon lu jadi sakan wah marian atu na pisau cuku atu cicik lagu lagu keluar na sabantalai berisi ketidiang babunyi bengking mak sati ya mama sati gak dingin saya tekong kabaannya hari kemerdekaan gue enggak itu nam pisau cukuan Merdeka. Pak kok surang saya iya bawa cie ayo Pak Kisai kemari lah ya Pak Kisai ya pokok seorang saya enak ada dapat kawan no kawan berisi saya malam minggu agi tarik Pak Kisai semalam Pak Kisai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semalam udah putra perdana lah pulang udah dari sawah lagu udah lah nanya tadi nada sampaikan mana kopi pisau Pak Wirdi Gadang Gombak bahkan nak tolong sampaikan ke Gunjainya kopi pisau Kopi. nakan maksa barenan sati Cikgu Malai banyak Bonor ini terima kasih 50 bintang lagu Retok Pasaman Cik Mak Darwin Sekumbang ya. Terima kasih Bu Noraini 50 bintang Bu Mas Rilma bantu share bintang awak Pak bintang 50 kali 50 bintang malam kini kok para kesenang kami menerima Henry Yuler salam teraga jo kampuang dari Regensi 1 Cibitung Bekasi Jawa Barat semalam Pak Henry Yuler saya tari di rantau panjang umur murah rezeki barisi jualah ketidiang mak sati ada ya diagih dulu lagu Pak Sayyid Arau Lamo yo Pak Kisai 5 Pak Kisai gini kok iya Arau Lamo untuk Pak Saye semalam kini sungguh pun Pak Saye yang kami kirimkan lagu latahimpun sana kasado Allahnya kota di bukinan mahme Pak Saye mungkin kata apa mandangan mungkin kata apa pemandangan lukolamo pasaye lai diube nang kaduang guria yo ala di langan guria yo ala pasaye di langan bebakanda akala guiko pasaye batana tanang mandangakan batanang tanang pasaye mandangan nampak madi talambe datang nang kanduang asa tibo kami lai sanang komah asalai tibo kami lai sanang puluh dabakan da indang marapane nakaduang bagana tanah sama
malamku batanang-tanang desa malamku asa kasih alai kababale pasaye lamu-lambe nanti kana yugo de lamu-lambe nanti kana yugo Singgalang Jaya untuk Uda Jasmi Mama Azwardi Sultan Batipua alo kaluan layar ada ma Sari lama abalainya satu pak saya Ramina nasadang patang Ramina sadang patang rumah tanpa jalan tak tentu pak saya kamar lay jalan pak saya kamar lay jalan rumah tanpa pak saya jalan tak tentu nangkan duang jauh kamalaga di jalan tam jauh kamalaga kami jalan siang malam batiraku pas saya jauh di rantau orang deh dah jali deh laiti bersama lembu ya Pak Madi Sultan Mentari selamat malam Pak kok panjang ke lagu ko kamano lagu dikelokkan batanang-tanang semalam ko diagih dulu si tujuh untuk Uda Am Caniago si tujuh pandanyo dalam dan si tujuh bandanyo dalam detuanai nasa kambui pinang mudonyo oi nasa kambui pinang mudonyo nama rusu amangko dalam nangkan buangai awadiayuang di matonyo awadigayuang desu di matonyo rumah naga dan isi tujuan Tuhanai rumah raminang saja dulunya rumah raminang saja dulunya nalapatu hati dan rusuh akan buang dalam tangan kawan mailo oi dalam tangan kawan mailo ya semalam mak satiambo nakam masa barena sati cikgu malela cukup isi katidiang di sinan kita cari tanggalnya dua pandendang lah ditangguang de Pak Wirdi gadang gombak kini tangguang jawab surang jadi kini tanggung tukang saluang masa barena sati iyo Pak Sutara jendah mantun bana ceritonya baik tu bana ceritonya tuan tolong dek sanak na lain jo bicara nombor dua tukang dendang lah ditangguang de Pak Wirdi kini tukang saluang jo ongkos leh tolonglah kita pasamokan ketidiang diagih dulu lagu Mak Sati lego puyuh dalam mau bana nak keluar lagu ko cubalah dengar itu sanak semalam kini lego puyuh Mak Sati bana bakandak semalam ko Lajan
Puyuh tak baikku. Enggak, Lego Puyuh orang Pak. enggak tak benar. Ya. Lego Puyuh versi SDCT. Iya. Mak gawai kama bolah mak gawai. Lah jale Puyuh tak baikku. Ade masa tiba aduyuwo. Ampe lampi talata taruh paham tibo tapi na yuone ma koe tapi na iku Puyuh indah paralu de masati jungu inana paguno bataru jangan ragu-ragu kalah manang itu biasa onde itu biasa kok kalah Puyuh di galangan nana parunya paguno yuwo paham tibo sumangai datang bali asuri bapak tangap pulo onde masa tiden talu api Puyuh mangura pada pia jua kasudahanyo tapaso taruah masa tiura lego sakanda masa tikironyo onde kiroyo iku Puyuh indah paralu ade maasati jungi wenana paguno bataru hijana ragu-ragu kalah manang itu biasa onde itu biasa atuh dia gyo ya ambacang nih lagu-lagu nalah lamu dak keluar dia gia oyak ambacang untuk nyi ombak semalam ko nah Mak Faisal lah batuka aja lawang menghilang tabu
rusak sakit indah apa ana mau pokok mere gilang nan bakanda iko lagu kanda kami samalam samalam ko kanda dibari adisiko pawir di mangko ragu mancal ya kumbapat kaki kini apa cala babu kanda kana lawabari bakanda kaiko lagu abatana samalamku oi ko dape kadua katampe ati ada naguntiang awan jadi baju oh bintang di langit kagiyo Allah tumalau ya abacang kok saja bernama Faisal kini denalia lagu samalamku oh emak Faisal tak cinta pamenan orang araso kalai-lai ma Faisal samalamanganku Sengang Jaya tuh untuk udah Jasmi Chania Hidaki wali kasih galang lalayo Singalaya ya namonenanyo Singalaya ya urang denangan Singalaya dengar dua urang babalia iko jalan urang babalia iko jalan Oinan paila bati rusuhan Oinan tinggal sanata makan Oinan tinggal kanyata makan Sikala jaya namo denanoy Sikala jaya kami dengangan Sikala tukang manurun naler yang yo bangarai-arai ler yang yo bangarai-arai kasih saya tabale balun doa kasih tabal alai ane udah we tabal alai atau sebentar Dun sana masa barenan sati di kampung jadi perantauan tukang dendang satu lah di Tangguang Pak Wirdi Gadang Gombak dua mamak kita perantau Palu tiga Pak Uje Ramli dari Timur Leste ampe tukang saluang maksah barenan sati
Kini kita mencari oto jo konsumsi lenyo dun sana ambo di lapik guru SDCT. Tolonglah jo bicara ko nomor ketidiang lapik guru SDCT semalam suntua 55 ampe 2 0102 7921 539 Yelmi Indrawati BRI Induk Kaset Bana Cikgu Malai. Atua. Terima kasih Pak Jasmi Chania. Jadi Pak Jasmi Chania, Hendriko Kiper, Uda Edi Zulfi Mardi, Bu Emma Saril Emma. Atua. Tolonglah diisi ketidiang mak sati saketek surang. Atua. Untuk mensukseskan atau dirilis saja kini dulu ambo satu saketek cikgu, ambo satu saketek cikgu. Indak kakito inggu kadang jo keteknya, ndak kakito bilai banyak saketeknya nampan tiang. Masuk ke ketidiang mak sati itu di kita nampar lu. Ba ada Bu Emma Sarilema, tolong deh Bu Emma aja bicara. Bang Alek jangan menyuruh aja. Para bintang wak baru. Bintang 850 bro. Ya. 850 bintang baru Bang Alek. Maaf udah Putra Perdana tadi diisi paket-paket habis. Ya. Tuh. Mama Azwardi Sultan Batipuah bahwasanya kita akan sukseskan gurau semalam suntuk dalam rangka peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Kalau Pak Samsula di dalam, Mak KB lah di dalam, Mak Freddy baal yo, kamal yo malam kini. Hoyak tarikh wah yo jua. Ibu hati Mak Faisal dan nyo boyel yang macang tu. Ibu-ibu jo hati Mak Ciko pendengaran gini hari cek paujan ngah. Welni Algumanti, selamat malam. Hendriko Kiper, bangku hadir bu ala lamo dah mencogok ya. Atunya, bako, ba Deriko, tolong Deriko jo bicara, tinggal konsumsi awak lain. Pelayaran cik bu, Siapa? Pelayaran. Siapa tadi? Beko nanya lagu Tanjung Sani bu. Iya, Tanjung Sani ya. Bako, udah Aldi Ferry saya malam. Koyo rancak dendangnya maya. Ya. Yo Pak Kisai kemari lah kok yo. Berdendang wak berdua kok tambah rancak kok. Digasu duduk kat kemuku. Pak ambil lado Pak Kisai man. Cepat ambil lado permintaan Pak Kisai tu. Pak Kisai kok disuruh jo kemari. Meminta-minta jauh sen. Baindang gitu sih. Assalamualaikum Bu Yal, selamat bergurau Bu. Suara Bu Yal memang rancak, tapi kok surang se. Maaf lagu yang lain Bu, itulah. Jadi ceritanya Bu kan dari Padang. Awak kan hari Kamis ke Malangan. Jadi rasul-rasul ndak ketibu di kampung tadi. Tuh ndak bisa persiapan anggota yang lain. Jadi mohon maaf kami malam kini dek surang saja benendang. Ale ndak doa baad. Kita tetap oke. Oke tuh. SDCT-nya. Aldi Fari semalam ada Singgalang Jaya, pilah nanya Pak Doni, cepat ambil lado cik. Mak KB lah di dalam nanakan ada. Uni Elmi Dewita Sofia, orang Surabaya bantulah share cik. Mak KB Armanus Ucu dari Bangkinang. Di mana lokasinya Bu? Awi Jasril. Lokasi kita di Salimpe Alahan Panjang, Kecamatan Lembah Gumanti, Kabupaten Solok. Terkenal bana jo Danau Kembar, Danau Ateh, jo Danau Bawah. Bah kok surang sebo ya, itulah tadi. Jadi ambo kan ceritanya dari Padang. Rasul-rasul nak jadi tidak ketip. Kok takut terlambat begitu jadi tidak bisa menjapi anggota. Maka surang saja bergurau malam kini. Jangan lupa orang lawang menghilang tabu tu Bu ya. Cek Makabe nah, udah Afrizal Jali. Jangan lupa indang Moropaneh Bu ya. Mandarin Sekumbang. Jadi bah ada dosa nak kita lain, mohonlah di komen di bawah. Kita tinggal untuk mencatat rotu ojo konsumsi malam eleng. Bah caranya konsumsi malam awak untuk penendang awak ongkosnya ke pulang. Itulah bisa oke kita hubungi kalau ketidiang Mak Sati lah berdering. Untuk bagoro semalam suntuk awak satu sekecil malaya. Mak Sati. Batuah juga Mak Satinya. Pak Madi Sultan Mantari, beliau 10 seketek. Mak KB lah di dalam, Pak Samsul lah di dalam. Ya. Hendriko lah kiper lah dalam no. Jauh dari Talang Bungo dah Bu. Awi Jasril di mana Awi tu? 8 kilo lagi ke Talang Bungo.
Ya, 8 kilo lai ke talang bungo salimpe dahulu baru talang babungo ba itu jalan sajak dahulunya. Asal batanang samalam ko pembagian akan marato. Nah, tuh. Tu cari tu apa? Awi Jasril di mana marantau Pak? Kampung di mana rantau di mana? Abuliah pulau masih ketidiang sekecil surang. Ambo ka satu tapi seketek lai buliah boya atau. Ibu Yulia Saleh. Nah. Bak kecek-kecek mak sati ko, gadang ketek tu tangguk saja. Ketidiang mak sati ko tangguk rapek. Anyo sabana bapilin ketidiang. Bisu dicalian ketidiang ko. Jadi nado nang kata serak di ketidiang mak sati ko no. Gadang keteknya rapek jaline. Anyam ya. Rape anyam ketidiang. Jadi Ibu Yulia Saleh dan Cameh gadang ketek tetangga saja kan nomor dan selalu diri demak sati gitu. Adolo nomornya di atas tu ngata. Jadi ambo menunggu komen-komen nu sana tu. Ata. Le satu citu tu ke sana ngate. Ama mak satu sakete ya alhamdulillah mak sati. Mama Azwardi Sultan Betipuah kita 10 sakete. Nah, indak ka disabutkan kadang ketek nominalnya nam paralu dusana kita berpartisipasi tandonyo kita lai sapaguruan. Nah, itu di kita nam paralu. Selamat malam Pak Kamirus Malin Sultan. Udah asmi tora-tora deh kamano si udarin ko. Lalamu bana tak mencogok. Hilang-hilang timbu aja. Kama ko lah. Nakan masa barena sati cigu malai ranjambak jorong jeliku apa tanangan bakandak karya Tanjung Sani atau sakandak bana aja siriko malam kini bisu ya bu ya jadi Bu Yulia Saleh jadi dusana nangka satu katidiang mak sati terbuka 24 jam atau nak ada waktu tutui deh. Assalamualaikum saluan nan cimpago talang piaman laweh cik ni ta atau jadi yu sanang lo tiawa mak sati. Dek du sanak kita nabedo ndak direspon awak. Atau ambo di Selayu gantung ciri rantau Pekanbaru. Oh, apa suku Pak Awi Jasril ko? Di Siko suku Kutianya. Kalau di Padang Jambak nama. Pak Azmi Tora-Tora. Siko orang Kutianya ngako sesuku ba mama dan nena. Aku orang Tanjung ba bapak. Betul ah. Jadi tolonglah komen di sana angka 1. Ibu Jasmi Yati. Assalamualaikum waalaikumsalam. Basril Bas deh. Malam Bu iya. Di mana Basril Bas kini go? Di kampung atau di kampung tak telayuan deh ke selimpek do. Yu antah lah dia adik dia seorang boleh. Ratok suayan untuk Pak Madis Tan Mentari. Ya, Mbak Abbas di Mai Bas kini di perantauan. Nah, kita ke Bagoros malam suntuk kalau di kampung datang lagi Basril ibasku kemari kuah. Nah, leka lagi dak merandu gini le deh. Sesuku awak mah boya atu lagi cocok nah. Kan lagi bamak pulut tu. Nah. Ada itu di kita nama rusuh. Gampang di kita nanti ada. Ya. Yo mantun sana masa barana setin yang perlu kita bersama mengkok menjadi nak kita ki atunya tu himbauan beliau na sabana nah dan selalu mirik ketidiang dak ka kita inggo kadang jo kete yang perlu dah mulai dari 10.000 tu le masuk ke ketidiang tu tibo nah ya bintang kita 900 baru. Mama Caharia Tanjung Sani Ampeo sampai ke muko lanangkan duai Josia badan kababiri maksati jauh asa malamku oh samalamku lama satiai orang rumah baru jambak ada itu you langsung untuk kami gue itu nah Pak Awi Jasril ya oi nambah kanda kami dendangan naribat tambah
ansu badenda katan juasani dimintayo katan juasani dimintayo ragulai nang kadua sayang den rago bangsa siginya tibo oi nande kadua siginya tibo kalau mari bu ya barale dek rumah awak tu tapi awak sakit kau bah iyo bisa dia rumah mana rumah lagi selipai pas tu ya ayo nah kita tuan nah lo kira nah kini di mai pas gua lagi di kampuang kalau sege mai lah kemari ya uni mai jelita indak talaki menyapu anggota tadi uni alah siapa kira ama ya kata kau mak Freddy kita lah tibo tak lambe mamak kita datang lambe lego le kemanang bagurau kita semalam ko alun sudah dah alun sudah kita benendang beko berang pulau mak sati ke kita oi nala sanang semalam kini nan bagurau semalam nangko semalam nangko mak sati den oi nalah bansai batanam budi jaso sami yang hilang sajo oh Pak Wirdi den Laila sajo Pak Palu selamai malam kemana Pak Palu jak takut sajo buat oi tigo kanda lai buli bagurau semalam panjang onde basril bas lai di kampung oi nande tuan cubola pikir oi nanyo kontan piti di pinggang piti di pinggang lanangkan duai Mama Caria latanyo sadi ampenyo sampai ke muko ampenyo sampai ke muko iyalah rumit tahun kini tiyo di kakola orang sajo tiyo di kakola orang sajo oi nambah pisau tajam bau kok kadi pakai tangan koluko kok kadi pakai tangan koluko kamano pai hurang laragu kabedo denai mamiki kanyo kabedo denai mamiki kanyo
suara dapat didengar badan sulit kabasuh oh pawir den lakabasuh padika baniana den jua anto pawir di main jong juo oi pawir di main jong juo lah mai ibu-ibu dan nang cikgu dari tadi tadanganyo sudah membasuh gerobak lu cikgu di sambian juo ke OTW malam minggu le cikgu ke puncak Bang Alek tapi jak di tanah kareh kami tadayuk malam kini adi Bang Alek aja menulis tu kare-kare bintang baka bah malam kini Bang Alek jangan nampak IC bintang tibo suara cikgu lebih lah cuy itu ratok indah betenggang Bang Alek apa kecil lo ke malam minggu ke puncak apa lah Ken tapi kirim bintang dulu tolong juluk bintang dari puncak tu aku indak tanggung lah di balik iyo bas iya maaf bas ya lupa magi tahu di bas nak di grup dak entak lagu cancak kambian cie mai SDCT iya tanya Indah Moropanis ya tadi. Lagi lain nama kamu mak. dia lagi indah moropane Mak puluh gitu. Iya indah. Oh 200 bintang. dari terima kasih Mak Predi iya 1100 Bang Alek tolong deh Bang Alek gak mati ya lagi aja lagu rato leko enakan lagu rato untuk emak dengku gini ya jangan kalah-kalah Bang Alek iya dia gia indah marupane mapulur abana samalamku dia gia indah marupane mapulur abana samalamku wenala patui hati dena came ko dalam sayang de kawan mambau wenala patui hati dena came wenala de ande noe bangale koi bangale kancang kanan gadi-gadi ibo dinanggai dadi acuakanyo biala piti bangale koi nanyo abi asalai sayang dewe batarimo biala piti bangalek nanyo abi asalai sayang dewe batarimo babangalek ai bangalek tunggang kanan ranca kami nambur dia cuakanyo coba ngalek kami taraga bamacam gaya we samalamku we coba ngalek kami taraga kirimlah bintang desa malamku de bangalek ai sadang pawir dilai basalero bangalek macam ini sadang pawir di batang dua duo wede bangalek manganda tadaki de bangalek
onde onde yo oi nan masakti bilo pulang lagi tinggi balai pasang Sunan Bakanda anak si pasang diminta yo tapi karena tinak taraga ketiko kami le mau daru selangkah. Assalamualaikum Cimpago Talang, selamat mengudaro, semoga sukses sampai selesai, amin amin ya Allah. Nan bapantun ba andai-andai untuk pailang hati narusuh nan dian sujuwo menang adendang pengurau lewat udaro badang sapantun coba nang salai kadiambiak kapangabe indaklah taguh kapatanun indaklah sadang mungkin kelapuk terletak di kumpalan sajo ba ajaknya pak ba ada itu Pak Palu. Apa gerangan yang terjadi apa dek maratok macam itu malam kini Pak Palu. Sehari dak bangurau baru lah situ pantun Pak Palu kama dilengkokkan baliang-baliang samalamku. Yo sama-sama awak kirim doa selebuk semoga amal baik wina selama di dunia aku ya. Yo bas. Dia dulu Ratok Suayan permintaan Pak Madi Sultan Mentari. Cuci lah di Cigu nyanyi panjang dendang semalam kini. Terima kasih Bang Alek ya. Jadi amal lah pai malam minggu ke puncak malam kini andaknya amin amin. Orang kapuang di mamang deden orang kapuang ola deni bawinda di rumah janjang
Uralawang mangilang tabu ya balik sapata sera dikilangan kalai bawa taguli oi bapasan nandau kasapu samantari mata anjakan tunggu dilurahkan ayu kabasa joran tarang bangun jua budaya Minang jadendang kami pasankan oi mandangi tabu sapara alutan tuwe kapanjang babi ayu dek kilangan kini talang suakon pecah bala dalam parau kini malang iswako juga mau gara Allah siana tahu gara Allah siana tahu bagura bagura dangalan akan banyanyi talang saru basuaru cielai pasan dari anau lasanangi jadi tali saya tunggu lupa saja
Nadipati mangasan ya hepta bang lek turunlah bau janabe nabaraya sawanyo banda lapat wibania di tanah kini carilah upe sabalun saki bare bana na jaluko batamba dalam oe nandia gianema salawai talam lalai ai kanda magawe nanakan dua gala sama laku oe buru abayi magawe tolala ganggam lalai kulai di dalam magawai hati iya lama ratok nakan mari muagam cik gumalai raimbokan di negeri jiran tangga Kuala Lumpur Malaysia laba ibu nakan badendang tapi mari muagam kurang percaya paalah cari ni nah dengan ada mari muagam kuah iya wilawi di pandang wila pasia sunyi lalai hai kama magawai nanakan dua kadena imbau hilang kamano magawai ela kadena cari lalai jauh kamano magawai ka awasilau baiku bana dema oi lakana nakan dua magawai ai pasiang ene magawai pinggala gantiang namu nabi dua magawai hidayu ayu lalai ai di pasya magawai malai nantikan magawai pai gama da ababarito lalai Kamila tinggal magawai jo janji-janji sabana hancur magawai hati rasanya lalai ai ama sineti magawai mahakabanyu dua nema ka awadayu magawai karamala denai magawai dilawi cinta baiku waroh
magawai golai kadape lalai babalia jua magawai weleke nanalamu oi depa wirdi magawai ni lalan suang lalai magawai rintang magawai neragu barakallah modema mangana untuang lalai dipotong pawir di magawai delasa kapalu oi nana maasati tema tagala di tangga oi na ajana manjadi maasati lecace binasu gurau magawai nema gara bagara lalai dema sineti magawai layo bana jo lagu iko undangan ibu istirahat mantun bana. Jadi Pak Wirdi dah percaya ni. Dia Pak Wirdi ni langsung mak gawai barintang ni lah ragu juo aja dia mak gawai tolong langsung kan pandai saja bagi kasih dua-dua Pembayarannya juga bila tu di dia gih dulu lagu Mak Freddy kita lagu Mak Freddy ko nama ratok ya dia gih karatok bainar jangan nangis mama menangan tolong mintuo agih tisu jangan dua ketek di dakek mama kok baa-baa mama denai beko tu di Banten adek di sana lain baik itu pulau ratok bainar sampai bana kagunjainya malam kini atau lagi yang tawa kurang 50 dari 1.500 sepertinya 2,5 tak terkejar tuh 50 lagi kurangnya dari tanggal 200 Allah babagi kasih sayang sakit sanang demak kita dua saja Oma Freddy salamu ayah indah pulang anak mai imbau ayayu anak mai imbau ayayu mama den iya 200 bintang sampai hati ayah berjalan tidak mungkin dena bahagia lain Oma Freddy ayah nanu anak tanyokan ayah indah ajo mandelai ayah indah ajo mandelai nakkan tuai biar babagi kasih sayang lakkan nasib mati bodi badan onde ana oi biarlah
anak kandung karena laut tuang doang rumah ade mencarikan anak kandung ade mencarikan anak dangabana de anak kandung mandeda dena diu Padomade baulam jantung dia bana aku samalam oma Freddy de enapuila tangi mama den langsung hilang mama den ko kay manangi agaknya tu nak kok mainan. Jadi malangnya jijik ni wah. Tak cayo cik. Iya nyuntuk sama Freddy mangga balik. Ma balik pika puncak balik. Kurang 350 lay balik bintang wak. Dari? Kurang 350 lay dari 2000. Dari 1000. Iya. Kurang 350 lay. Koyo kita kabagura sama lam suntu aketidiang masati bahacaronyo kondak barisi matu mangantu rintang di pangalek payayu ya indang rasani tunya nama nono tuh asal lagi kirim bintang kayak usah ngirih lu kayak lawi di pandang akunya lagu untuk Sari Murni lagi ya DJ ya dulu DJ di belakang aku nan DJ tradisi ya nggak lawi di pandang pasya sunyi kamalauda kadenai bau kamalauda kadenai bau hilang kamana kaden cari gawa kamala kade
kok seorang ya. Iya lah. Iya. Indang rasani. Dima makan sate, di situ lidinya dibuang. Yo pasafkan mantun keh ceritanya tuh. Ya. Yolah sansai tiba di awak buye, awak lah di kampung. Ibu awak lah meninggal. Ibu awak lah meninggal sayang kawinna. Tak lo jadi. Baju Deh bale bas. Bila bas main ke selimpek gua. Kau ki okoh gua. Lai tempe dari bas tu betul ya? Iya. Bale bas. Sabar di banyak bas. Bas sabar kita dah olu. Ale. Kemana lagi? Alabi lagu ni. Bila pulang. Jadi lu sana baca ceritanya. Mak kau nak barang langsung yang sejam 22 tahun ini. Sejam 55. Barang? Sejam 55. Tuat. 5 minit lagi. Ya, di sana. Buku aja jangkau atas suo. 5 minit lagi. Semangat akan masa Barianasati Cikgu Malai. Dia baca lansurang SDCT tetap tagak tali selagi perantau Palu le tukang jual layang-layang di lepek guru SDCT ko. Itu dia awak nama lagu nama rusuh nah. Agak berlain pentun balong malam tadi sebantako nama Masati. Sebantun banang salai lo ya. Kedai biak tanun dak lo tagok. Wakal dah. Jangan lupa sana mai sikat tidiang masa Barianasati untuk bergerak semalam sutu atuh. 100 untuk Pak Madi Sultan Mantari. Jadi di sana tinggalkan like dan komennya lagu perpisahan naikan le cikgu. Lagu perpisahan ya. Terima kasih mintuo 100 bintang kita 1750. Aku ada di sana dan kemangganoan 2250 lagi. Beli orang kali 50 suai jo nah. Balik le satu isi ketidia untuk bergurau semalam sentuh. Kalau satu komen di bawah indak kaki tunggu kadang keteknya lain atau tangguh ada masa tiko atau tampung dua lain. Atunya 1750 bintang awak. Ya. Mak gawai le kok sehat balo kolah. Kok kurang sehat balo mah. Kok le takana cikgu, nak takana bang le. Kok le tibo bintang 250 takana lagu perpisahan. Agelang sepatu gelang. Agelang sirama-rama. Mari pulang, marilah pulang. Pulanglah kita bersama-sama. Kelalawa di Pulau Rimbang nak rusuh mati tadabiah kok gawa minta ditimbang kok dosa pun lebih. Batu merah biak panembok semua dalam tansi baru barila-rila mako elok ibarat orang baju abali atuh. Tu sampai mana lima mak deng kagunjayna. Lah lagu Malek. Kami tunggu bintang Malek ya 250 lah ya. Atau minta pesamuan Bang Malek 250 kau baah. Ata. Jadi mohon komen-komennya untuk guru semalam suntuk. Jadi di sana kok indak bisa bana awak guys. Tanggal 7 balik 8 balik guys nama seti. Pokoknya kini kita harus menyesuaikan jadwal jo urang nak kita undang tu. Ata. Oke Bas, ditunggu Bas. Lain jawab Bang Mahai Bas tang tu. Lado kini lado. Hoi nanti tampio. Obare ditampiai. Oh
Udah dan tapi oi baserakan lai oi baserakan oi onde mama oi halu lale mau o saladi nagari o maga ko kami mau o mama sisianai o jatuh abagu mamoy o ya matoy ura siruka moy mae lokayu o kayu dilere amoy oi pa kayu dilere ang pawir diay oi padakianay oi nai kapwa oi tasera maluay sayang de mama oi satu manyalanay akalore mo maoy o bada dari kapoy jalu jalu namonyo denda namonyo denda panutui denda samalamko desa malamko tarimo kasih nalah babintang nalah babintang